Un felis mainta bendishoná ta bai pa abo nos fiel skuchadónan di e programa via podcast live Pan Papia Bèrdat ku boso serbidó Sharlon Charlie Wilson. Awe 24 di mart 2022. Nos tópiko di awe ta Preis kompará ku salario. Ora bo bai wak no, nos minimo loon, kon preis ta subi na Kòrsou, preis ta subi tur dia, e kaminda di ménos bo ta kere preis a subi si paso den supermarketnan. Wak no, mi ta bolbe bisa, si un gobièrnu ku ta serio no, ku ta hopi serio riba e pais aki no. A yega momento pa bo kuminsá duna pèrmit pa bai un wholesaler. Sí, pa ban wholesaler, cash and carry, wal no tin kuné ku tin supermarketnan, ku tur rèspèt pa nan ku tin trahadónan ta traha ku kiko, pasé ku e ta bullshit. E salaris di e trahadónan keda mesun abou. Nan salaris ta kedando mesun kos, nan salaris no ta subi, pero e preis ta subi. Bo ta tende un gasolin, nan ta papia den chiki, gruña den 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 djente, den kòrda prei, ku un sèn ta bira un miyon. Awor bo ta kere e un sèn ku ta bira un miyon ei ta den ku Royal Soy por pasa? Bo no ta kompar'é ku tur e supermarka ku chinesnan aki tambe. Laga nos ban hopi serio. Si bo fondo di tradó ta 100.000 florin, 100.000 florin e ta, standaard. Pasobra si bo tin shete tradó, ocho tradó, ku mil aña ta traha pa e mesun salaris, el a bira un kos fiho fiho ku bo sa ku ta esei bo ta paga fin luna. Ok? Laga nos ta hopi sinsero, hopi serio riba e kona aki. Ora bo buta un sèn di oumento no, ta un miyon bo ta papiando di dje den bo lugá. Ku bo subi un un sèn. Awor bo ta subi kada be un lugá. Laga nos ban chinesnan awor para bira un restaurante chines kaminda bo ta kumpra un sote ku batata ku ta un mai batata. E fondo a kambia. E batatanan a keda meun sinku batata ku bo ta haña riba e sote ta kosta 14 florin ku 12 seldu pa e sote ku batata. Ah? Awor bon, bo ta tempo ku bo papia kos ke awor aki, bo ta mira ku dam ta bula sali gobièrnunan ta bisa, pero bo no tuve kome koi pasobra e kuminda ei un ta un ta kuminda fresku, un ta kiko. Sí, pasobra abo sí ku tin e sèn di pueblo por bai kome den un restorant, bai sinta den un restorant, paga shen florin, doshen florin, kome un mai tiki kuminda dis pa bo broma ku bo ta ei den. Pero no lubida ke pueblo ku ta bai na restaurant chines ei, ora ke hay un gana di kome un koi smak, tin bian ta pa smak, ta pasobra ta hopi hamber e tin, pero e no tin gas na kas. Pasobra ku e 12 florin ei, e bai kumpra un bòt di gas hinka den su kas, el a keda ku hamber. El a keda ku e mesun hamber. Pasobra e bòt di gas a bira dieseis, diesshete eldu, Ah, ku e no ni yega. P'esei e ta pasa bai na chines, pasobra el a el a klomp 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 sèn, el a bai na chines antes e por a kumpra un nasigor i partié den su muchanan ku su mes. Awor ki asta e restaurant di chines para bira un un restaurant di luho, pasobra un tin kontrol. No tin un kontrol ku ta bisa bo, Epa, tende aki, un tròk di pan bo ta, un kiko bo ta, e preis ta keda einan. A Bo no tin mas ki subié. Tene bo ekonomia atraktivo. Si bo no tin kontrol no riba kiko bo ta abri no, a a la largu e tròk di pan ta drenta den e e e e sèn di e restorant, e resto Ban serio tòg. Ta kiko bo sa lo ta komprondé anto den maneho di pais ku preis? Unda pa prèt ta reklamá e kosnan aki? Mañan ku Dios ke bo ta bay haña un hende ta paga laga nos pone un tròk di pan, un pan chikí tal du sèn, ah, ku un ménos kalidat pasobra ta un hòmber ta para den dje pan pa bo, e pan ta un pan di purá purá pa bo pasa sigui kore tòg. T'esei ta kek dje tròk di pan tòg. Bo no por laga e para bira un koi luho tòg. Anto mi ta bisa mi mes, e e, kiko nos ta bezig ku niente bo tene politikonan papia? Si invershonistanan ta kore bai, un ta un ta manera pa hasi sierto kosnan tin ora pasobra e invershonista ta rabia. Ta ke ke invershonista kere? Unda el a kere ku el a yega aki anto? Kaminda ku e por hasi loke da la gana pasobra e politikonan kier sa ku mas nan lembe te ora i ta bon. Papia stret. Dikon nan ta bai Singapur bai hasi kosnan ei mas? Paso hopi aña pasá ku Singapur tabata ta kaminda ku tur hende ta por a bin hasi loke nan ta ke, a, tantu ku hende, ku negoshi, ku pago, ku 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 e mucha chikí bai kuné, ku tur e tipo di kos bagabunderia ku tabata pasa riba Singapur. Awe nan ta papia di Singapur pero nan ke papia kon Singapur tabata promé. Pero a buta bam, pone pia abou ku tur hende. Ata nan ta respetá tur hende ke bai Singapur bai traha sèn awe. Pa tur e reglanan ke tin kruel, ah, ku bo mester paga, ku bo mester kiko. Ata nan ta bai aya, anto ku masha rèspèt. Kiko falta nos na Kòrsou aki? Kiko nos no ta komprondé anto? Ah? Laga nos ban kuminsá hasi e kosnan korekto, shonnan. E preis no por pasa salaris. E preis no por pasa tantu. Ora bo bai fia sèn na banko no, banko no ta puntra bo e ke sa ku ta un un derde so e ta e ta fia bo fo'i bo salario. Pasobra e ta tene kuenta ku si e fia bo mitar di bo salaris, bo no por pag'é bèk tòg. Awor ku bo keda paga e hende tiki sèn no, ku kiko e ta bai kumpra? Bo no ta komprondé ku mayan ku Dios ke e ta bisa hende kon bo lugá ta hinká den otro, nan ta kuminsá hòrta bo lugá. Nan ta kuminsá hòrta bo lugá. Despues nan ta bai na bo kas. Nos mes ta krea terorismo na pais na Kòrsou. Kaminda hende ta bisa hende kos. Nos mes ta hasié. Pasobra bo ta kria mònster. Hende ta pasa hamber. Hende ke spar, hende ke warda sèn, sí, pero bo bo por bai, bo por bai riba shelu kumpa kome mas, pasobra e ta yega bo. E ta yega bo, e ta tin dos tres yu, ku e ta hasi? Ah? No tin e sistema di fleksibilidat ke e ta bafa e trabou, e ta un transpòrt anochi pa e por kue dos trabou. Pasobra e kabi traha anochi e por yega su kas. Ta p'esei e por kue dos trabou tampoko. Nos tin ku para ketu kiko nos ta hasiendo, shonnan. E preisnan ta subiendo, sí, tin guera afó, tin kiko, pero nos ta gaña, e stòk ta den ainda, kon e preis por kambia? Bo haña container, ta kon e preis por kambia? Anto ta hopi fásil si nos ta serio, un gobernashon serio, un kontròl serio, no? Ta fásil bo ta haña sa na na duana tòg, Ku hende ke haña container tòg? Pakiko nos ta hasi manera komo si fuera e ta inkontrolabel? Dikon? Kiko nos ta hasiendo ku nos pueblo? Pasobra nos tin un sierto salario kaminda nos ke men di sea ku nos baha nos nivel mes, kumpra dos shel di kuminda, a kome bon di trabou, traha overtime dos ora pa malu, a haña 35 florin di bon, draai kuné nos si por bira kumpra un kos kome tur dia. Anto nos no tin kunes ke otronan. Come on no, come on no. Ban serio toch. Pone un control manera mester ta toch. No ta dificil. No ta dificil. Ban regla bek. Mescos cu poco di a bini ta wak cu a truck di pan no a habri drenta horario di unda en por bin cuminsa habri tren pan. Eynan si nos por a mata otro toch. Eynan si den horario pa tene amigunan su lugar abri. Pasobra amigunan cu tin sense si a sali grita un tiki. Ah? Einan si nos ta por tòg. Dikon nos ta hasié awoki? Dikon nos no ta hasié? Ban tene e e e lugarnan manera mester ta. Si bo ta un restaurante chines ku bo ta un restaurante tal, bo preis no por subi tal tòg. E ta lógika tòg. Pasobra e kantidat di kuminda no bira mas tantu. Dikon e preis ta subi astronómiko? Ban serio. A bin ku un maneho supuestamente riba seis di alkohòl. Ah? Ku parti ku ku e gobièrnu anterior a bin kuné, subi e preisnan drástikamente. Awor kiko bo ke men? Bo no ta realisá ku ora un hende bebe e ta keda mas trankil? Ki bo ke men? E ta e ta stòi bebe, su nèrvio ta subi. E ta kuminsá kambia di e e e serbes bai droga, bo ta si'e pió. Pasobra e sigaria tambe a bira karu. E tin ku dal un sigaria, un detayá, un detayá, un detayá. Despues e ta kuminsá planta su pal di sigaria di su mes, tòg? Bo ta krea e, bo mes ta krey'é push'é den un otro stap. Aso, si bo ta mihó, dikon ainda na Hulanda bo ten ke kumpra un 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 serbes un euro? Bo ta bira si tal un kiko. Ta normal tòg. Pasobra bo tin ku tene e hende su kabes trankil. Tin parti di kosnan sosial ku ta tene hende rustig. Bon ta tur kos bo ta wak sèn sèn sèn. Òf bo ta wak, no, no strobe esun pober di bai un snèk kumpra un serbes pasobra bo ta, pasobra bo sa bon bon esun riku ei, esun ku tin un bon trabou ei, e tin diferente voorziening ke por haña. Trabou mes ta pone djabièrnè un un happy hour pa nan tur ku ta den staf bai sinta bebe den un restaurant. No sa bon bon di tur e trikinan ei tòg, di tur e weganan ei tòg. Ban pone e pais riba un balansa, ban baha e pais riba un balansa. Si e doñonan di empresanan no ke cosa, habri un tienda pasobra mi por preba bo ke koe ta asini. Pasobra tur hende ta kumpra riba special afó. Nan ta kumpra ora e produkto sali nobo nobo ei afó, pasobra e ta karu. Nan ta kumpr'é ora e ta den special. Ban hasi e kos nechi no, ban chèk e preisnan, ban wak e entrada dje koi, subi search e koi. Ban wak e kosnan na drechi, ban bai preisnan, tende preisnan nechi, hende ta kumpra mas tantu tòg. Awor ku hende ta drenta ta kumpra un bleki kos e kabó. Mañan bo ta gana bisa sè e gasto ba, bo ta bolbe subi djes plaka pasobra bo si ke keda mantené e kantidat di sèn ku bo tin altu. Pasobra ta esei bo ta hasiendo. Apesar bo sa ku mas karu bo hasi ko ménos esene ta bin, bo ta keda siguiente dia di wak, no, mi ta bolbe benta un kos ariba tòg. Pasobra ku ta bay bira un tiki mas karu, mi ta bolbe benta un kos ariba tòg. Dikon? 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 Hendenan no por kumpra ku nan. E preisnan ta mas altu ku e salarisnan. Ban serio. Kodela ta bati djaki banda. Ah? Gas ta subi djaki banda. Kiko ta subi djaya banda? Anto, ora ku bin salario, bosan ta vota ku ta den suma mas grandi. No, lag'é mas abou. Dikon bosan ta hasié? Anto pa bai direkteurnan su salaris, ah, pa bai direkteurnan su salaris di un miyon i piku, 800.000 pa aña, 700.000 pa aña, tin ku traha masha tratado ku te ainda e gobièrnu a aseptá koko ku tur e konai. Kita e ambtenarnan su 12%, pero e NV-nan te ainda ta pará trankil, pasobra nan tin e trahadónan den wèlga, anto e direkteur ta sinta ei ariba, te ainda su kontrakt ku manda p'e. E SD i e SG-nan te ainda nan salaris no a wòrdu baha. Ta kiko nos ta bezig kuné? Laga nos ban wak e konaki bon. Pasobra e inflashon ta krea kriminalidat. E ta krea kriminalidat na hopi serio. Mi no sa ku ta esei ta e plan B ku C ku D nan ku tin pa e pais por por kambia bira un pais di kibra kos konstant. Atrakonan a kuminsá kai. Ladronisianan a bolbe kuminsá kai. Drenta den empresanan kibra kos. Ban paga tinu, ban bai kosnan den supermarket, ban bai kosnan diferente kaminda. Mi ta spera ku e informashon aki por yega na bosnan den un bon esfera positivo pa nos ban desaroyá i krese. Boso servidor Shalom Charlie Wilson ta dispidí un biaha mas di boso programa Ban Papia.